Diolch am y cyfle i gyflwyno yn eich cyfarfod heddiw. Mae'n ddrwg gen i nad ydw i ar gael i fynychu, ond dyma drosolwg o'r hyn mae sector cynradd e-sgol wedi gyflawni yn 2023-2024 a'r ffordd ymlaen o ran yr hyn fedrwn gynnig i ysgolion cynradd Cymru. Cychwynnodd e-sgol fel prosiect sector uwchradd, gydag ysgolion o Geredigion yn awyddus i ehangu'r cyfleoedd roedden nhw'n cynnig ar gyfer dysgwyr ôl 14. Mae'r sector yn defnyddio model hybrid o addysgu mwyn cynnal cyrsiau, gyda'r mwyafrif o wersi yn digwydd yn rhithiol, ond gyda'r posibilrwydd o drefnu ymweliadau i safleoedd mwyn cynnal elfennau ymarferol. Mae Carlam Cymru yn gangen o'r prosiect sy'n cynhyrchu fideos adolygu ar gyfer pynciau tygau a lefel A, gyda bron i 1,000 o fideos ar gael yn rhad ac am ddim drwy ein gwefan neu ar ein sianel YouTube. A mwyaf diweddar, mae'r sector cynradd wedi ddatblygu, gyda nifer o dreialon cychwynnol wedi cymryd lle ers mis Tachwedd 2023. Helo pawb, fi Dyddgu Hywel ydy'r gawres Cymraeg heddiw, a dwi'n edrych ymlaen at ateb cwestiynau seren a sbarc, felly ffwrdd â ni. Fel mae hi newydd awgrymu yn y clip, cyfwelwyd Dyddgu Hywel gan Seren a Sbarc yn ddiweddar ar gyfer ein cyfres o adnoddau Cewri Cymru. Rydym yn falch iawn o fod wedi cydweithio'n agos gydag athrawon ymgynghorol a swyddogion yr iaith Gymraeg ar draws y wlad mwyn creu'r pecynnau yma, sy'n rhoi sylw i unigolion sydd wedi gwneud y mwyaf o'i gallu i siarad Cymraeg mwyn cyrraedd uchelfannau ei gyrfaoedd. Mae pob pecyn yn cychwyn gyda chyfweliad wedi ei gynnal gan Seren a Sbarc, sy'n clymu elfennau o'r 4 diben a'r siarter iaith. Cefnogir y fideo gan adnoddau darllen sydd wedi gwahaniaethu i 11 lefel, sy'n addas ar gyfer dysgwyr o bob oed mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg a Saesneg. Os ydy'r cawr ar gael, rydym yn cloi pob modiwl gyda gwasanaeth byw, gyda dysgwyr yn gyrru recordiadau o'i hunain yn holi cwestiynau wrth y cawr. Ond heb os, uchafbwynt y gwasanaeth ydy'r cwis rhyngweithiol sef cawr yn erbyn cynulleidfa, ac yn helyr ar ffurf cwis Cahoot, gyda'r gynulleidfa yn ceisio cadw'r cawr allan o'r 3 uchaf, mewn cwis amdanyn nhw. Cawr yn erbyn cynulleidfa. Mae'r adnodd yn parhau i fod yn boblogaidd, gyda'r fideos cyfweliad wedi ei gwylio dros 4,000 o droion erbyn hyn. Gan ddefnyddio amcangyfrifon, mae'n debygol bod yr adnoddau darllen wedi ei defnyddio dros 12,000 o weithiau. By'r gwasanaethau byw yn boblogaidd hefyd, gyda dros 70 o ysgolion wedi ymuno gyda'r 2 sesiwn cynhalion gydag Ifan Davies a Mared Williams, a 100 o athrawon yn mewn gofnodi mwyn i'w dosbarthiadau neu ysgol fedru gwylio'r un diweddaraf gyda Lily Jones ar gyfer diwrnod ffitrwydd cenedlaethol. Gweler lleoliadau ar gyfer y 74 dosbarth ac ysgol a ymunodd gyda ni ar gyfer gwasanaeth byw Ifan Davies ar gyfer Dydd Music Cymru ar y sgrin. O ran y ffordd ymlaen, rydym yn bwriadu i barhau gyda'r cynllun o gynnal gwasanaethau amserol sy'n cyd-fynd gyda digwyddiadau pwysig yn ystod y flwyddyn, megis digwyddiadau gyda hwb ar gyfer diwrnod diogelwch ar y we, digwyddiadau gyda Cadwch Gymru'n daclus ar gyfer diwrnod y ddaear, a gwasanaethau ar gyfer diwrnod caredigrwydd a diwrnod hawliau plant gyda swyddogion Comisiynydd Plant Cymru. Digwyddiad arall i fod yn falch ohono oedd yr e-steddfod. Ymunodd 15 o ysgolion gyda ni dros gyfnod o wythnos mwyn cystadlu mewn amrywiaeth o gystadlaethau llwyfan a chartref, gydag unigolion yn ceisio ennill pwyntiau ar gyfer eu hysgol gyda'r gôl o fod yn bencampwyr ar ddiwedd y dydd. By'r ymateb yn wirioneddol gadarnhaol, gydag ysgolion yn pwysleisio bod y digwyddiad wedi creu cynnwrf mwyn defnyddio'r iaith Gymraeg, ei fod wedi ysbrydoli'r staff i gymryd rhan yn eisteddfod yr Urdd blwyddyn nesaf, a ei fod yn ffordd o gynyddu cysylltiadau yn y gymuned, gydag ysgolion yn dweud i'r darllediad gael ei ddangos yn siop a hyd yn oed tafarn y pentref lleol.
Roeddwn ni'n hynod o falch bod ysgolion cyfrwng Saesneg ac anghenion dysgu ychwanegol wedi ymuno gyda ni ar gyfer y digwyddiad, gyda'r athrawon a gymerodd ran yn benderfynol o ddenu cydweithwyr o ysgolion eraill i ymuno blwyddyn nesaf. Ar eich marciau, barod, ewch! Reit te, gobeithio bod ni'n barod yn rhannu nawr te. Waw, mae hwnna yn arbennig. Wele! Lot o hynna! Yn ennill e-Steddfod 2024, mae ysgol Felin Fach! Wrth symud ymlaen, rydym yn anelu i ymestyn y digwyddiad ymhellach mwyn cynnal ail wythnos, ac mae posib bydd yr urdd yn ymwneud â'r prosiect hefyd. Ein llwyddiant mwyaf o ran niferoedd hyd yn hyn ydy ein treial o wersi Almaeneg. Drwy wneud y mwyaf o gysylltiadau prosiect Global Futures Llywodraeth Cymru, fe greuwyd cysylltiad gyda'r Goethe Institute, ac fe gytuno nhw i ddarparu athrawes ar gyfer 4 sesiwn byw wythnosol. Roeddwn ni'n disgwyl i'r sesiynau fod yn boblogaidd, ond roedd gweld 76 dosbarth ar draws 58 ysgol yn cofrestru yn sioc. Mae pawb sydd wedi bod yn glwm ar trefnu yn hynod falch o lwyddiant y sesiynau, ac yn awyddus ei bod yn parhau. Rydym yn cynnig adnoddau anghydamserol mwyn cefnogi pob sesiwn, megis heriau llafar a chwisiau cyhwt, ac yn dathlu llwyddiannau dysgwyr sydd wedi gwneud y mwyaf o'r adnoddau yma ar ddechrau pob sesiwn. I am Mara and Libby, and now we've got a solo act, if you like. We've got Faith using some of the new vocabulary. Guten Tag, ich bin Faith. Das ist Cynradd, das ist Medi, das ist das ist Auf Wiedersehen. Really good, I think. Faith, what do you think, Frau Evans? Absolutely wonderful. I love the confidence there, speaking and introducing her friends. It's so cool. We'll talk about how to say my friends in a minute, because I think that was something a lot of people wanted to say, and I didn't tell you that one last week, so we'll talk about that one in a minute. Yn dilyn cais am adborth gan athrawon, fe sgoriwyd mwynhad y dysgwyr yn 9 allan o 10 ar gyfartaledd. Roeddwn ni'n hapus iawn gyda'r sgôr cyfartalog ar gyfer pa mor dda roedd dysgwyr yn cadw i dysgu newydd o un sesiwn i'r llall. Hefyd, ymatebodd pob athro bod y sesiynau wedi gwella eu hyder nhw i gyflwyno sesiynau iaith tramor eu hunain. Mae hyn yn destun balchder ac yn profi mai nid sesiynau dysgu ar gyfer y dysgwyr oedd rhain yn unig, ond ei bod hefyd yn ffordd effeithiol o gynnig datblygiad proffesiynol ar gyfer yr athro dosbarth heb iddyn nhw orfod gadael yr ystafell dosbarth. Fel soniais, bydd y ddarpariaeth Almaeneg yn parhau eleni, ond mi fyddwn hefyd yn ehangu mwyn cynnig sesiynau mewn ieithoedd rhyngwladol amrywiol, ac yn gobeithio ymestyn mwyn darparu sesiynau iaith arwyddo Prydain hefyd. Bydd treial modiwl cyntaf ein prosiect e-hangu gorwelion yn ein poblogaidd hefyd. Nod y prosiect ydy herio dysgwyr dawnus o fewn meysydd eu cryfderau. Creuwyd cysylltiad gydag adran Gymraeg Prifysgol Aberystwyth mwyn cynnal y modiwl cyntaf, sef llun mewn llinell, ac mae cysylltiadau ychwanegol wedi eu creu gyda phrifysgolion eraill Cymru erbyn hyn, mwyn cynnal sesiynau tebyg ar gyfer pob maes dysgu a phrofiad. Edrychwch yn ofalus, mae darn o'r corff gyda ni a mae rhywbeth o goeden. Beth yw'r ddau beth na sy'n cynganeddu? A peidiwch dweud bys, achos dyw bys ddim werth dim.
dwylo a deilen. Ela, fysa ti fan hyn nawr byddwn ni'n rhoi gwobr i ti. O, deilen mewn dwylo. Hyfryd iawn. A dyna ni wedi creu ein llinell gyntaf o gynghanedd. Ni wedi bod yn fraint i ddisgyblion o ysgol gymunedol Pen Parc i gydweithio gyda e-sgol ar y gwersi arbennig yma ar gyfer y disgyblion a bobl talentog yn y Gymraeg. Mae'r sesiynau wedi'w cynllunio yn arbennig yn rhoi y maint cywir o her ar gyfer ein plant. Maen nhw'n mwynhau dod i'r sesiynau yn gwneud gwaith sydd yn gymleth, ond maen nhw wedi'w llunio mewn ffordd sydd yn hwylus a mae'r plant wir wedi'w mwynhau ac wedi'w teilwro yn arbennig ar gyfer y plant sydd o'n blaenau ni, a da ni'n ddiolchgar iawn am y cyfle i fod yn rhan ohonyn nhw. Mae trafodaethau cychwynnol wedi cymryd lle gyda phrifysgolion a mudiadau pellach mwyn ymestyn ein cynnig yn y maes yma. Rwy'n obeithiol y bydd modd datblygu'r model mwyn cynnig sesiynau ar draws y meysydd dysgu a phrofiad, fel bod pob dysgwr yn medru gwneud y mwyaf o'i talentau yn y ffordd yma. O ran datblygiadau pellach, mae sesiynau gwyddoniaeth byw wedi eu cynllunio gyda Spark Lab ar gyfer mis Ionawr. Bydd y sesiynau yma yn mynd ar daith dros gyfnod o 4 sesiwn mwyn arddangos sut i gynnal ymholiad gwyddonol llawn. Bydd disgwyliad ar yr athro dosbarth i gynnal yr ymholiad ar lawr y dosbarth ar yr un pryd a chaiff ei gyflwyno. O'r achos, bydd hyn yn werth i'r dysgwyr, ond hefyd yn brofiad datblygiad proffesiynol arbennig ar gyfer yr athrawon. Mae sesiynau wedi eu cynllunio gyda'r Llyfrgell Genedlaethol ym mis Mawrth, bydd yn canolbwyntio ar arwyr hanesyddol Cymraeg, felly cadwch lygad am hysbysebion ar gyfer cyngrau'r cwiz Cenedlaethol Cymru. Ac yn olaf, rydym wedi cytuno gyda rhai o awdurdodau lleol Dwyrain Cymru i gynnal treialon mwyn datblygu'r iaith Gymraeg mewn gwersi rhithiol, sydd eto'n gyfuniad o ddarpariaeth dosbarth a datblygiad proffesiynol ar gyfer yr athro. Diolch am wrando, ac os hoffech mwy o wybodaeth, mae croeso i chi gysylltu.